Izina inzoga, ikinyobwa, inzoga uzaryumva mu mazina menshi atandukanye. Inzoga ni kimwe mu binyobwa bya kera cyane byakozwe n'abantu. Amateka yayo agaragaza ko yagiye ikorwa mu buryo butandukanye bitewe n'ahantu, umuco ndetse n'ibihingwa byahabonekaga. Inzoga yagize uruhare mu mico, ubukungu n'imyemerere y'abantu. Ibyerekana ko kunywa inzoga bikiri igikorwa gikomeye mu batuye isi, nuko ibarura rya Kirin Holding Company Limited ry'Abayapani rigenga inzoga n'ibindi binyobwa bitandukanye mu mwaka wa 2023 ryagaragaje ko isi yose inzoga zisaga kilolitiro miliyoni 187.9 bazinyoye, bingana n'asaga miliyaridi 296 z'amacupa ya 633 mililitre. Iyi mibare wakongeraho amaritiro menshi wowe n'inshuti zawe mwanyoye kuko nyine barura leta bagezeho. Nyamara nubwo inzoga zinyobwa cyane, isoko ryazo naryo ni rinini cyane ndetse n'ibiciro byazo biratandukanye bitewe n'imyengere yazo, bituma igerwaho na benshi mu bushobozi butandukanye. Muri iki kiganiro cya none tugiye kurebera hamwe urutonde rw'inzoga 10 zihenze cyane ku isi. Ni izihe nzoga zihenze cyane ku isi? Izi nzoga tugiye kurebera hamwe ngo ibiciro byazo bijyana n'ikorwa ryazo, imyengere yazo, ubushobozi bwo gusaza ndetse n'amateka zifite. Ikihariye, zimwe muri izi nzoga ntabwo wazisanga ku masoko rusange, ahubwo zijyanwa muri za cyamunara ndetse n'amasoko y'abakunzi b'inzoga za kera. Ikaze. Uru rutonde rurabanzirizwa n'inzoga yitwa Allsops Alicticare y'urwengero Samuel Allsops and Sons mu Bwongereza. Ku itariki 11 z'ukwa munani 2007 nibwo yagurishijwe mu cyamunara ku giciro cya miliyaridi 503 ku icupa rimwe gusa. Iyi ikaba inzoga yahenze cyane. Inzoga iza ku mwanya wa kabiri ni Antarctic Nail Ale. Ni inzoga yengeye mu rwengero Nail Brewing rwo muri Australia. Hakozwe amacupa 30 gusa, ndetse iyi ikaba inzoga yenzwe hifashishijwe amazi y'inkengero za Antarctic ashongeshejwe neza. Iyi nzoga Antarctic Nail Ale, inzoga icupa rimwe ryagurishijwe amadolari 1815. Aya nasaga miliyoni 2.3 y'amafaranga y'u Rwanda. Inzoga iza ku mwanya wa gatatu yitwa Control Lolic 1998. Ni inzoga ya kera cyane y'ubwoko bwa Lambic. Lambic ikaba ubwoko bw'inzoga yihariye ikomoka mu Bubiligi mu karere ka Pajottenland hafi ya Brussels. Iyi nzoga Control Lolic 1998 izwi ku isi hose kubera uburyo bwihariye yenzwemo n'impumuro yayo idasanzwe. Iyi yagurishijwe mu cyamunara ku giciro cy'amadolari 2548 ku icupa rimwe rinini ndetse n'amadolari 1830 ku icupa rya mililitiro 500. Inzoga zihenze koko. Inzoga iza ku mwanya wa kane yitwa The End of History Brewdog Ecos. Ni inzoga ifite alcohol ya 55%, ifunze mu icupa rifite ishusho y'ibifu by'inyamaswa zizwi nka Toxedami. Hakozwe amacupa 12 gusa, icupa rimwe rikagurishwa hagati y'amadolari 800 n'G159. Inzoga iza ku mwanya wa gatanu yitwa Jacobson Vintage No. 1. Inzoga y'urwengero Carlsberg rw'i Copenhagen muri Denmark. Uru rwengero rwenga inzoga nyinshi, ariko kuri ubu bwoko bw'inzoga rwasohoye amacupa 600 gusa. Icupa rimwe rigura hagati y'amadolari 400 n'amadolari 500. The Last Bay Cab Cag Herrick ni inzoga y'Abanyamerika, US California. Inzoga y'inyamaswa Wild Ale ni inzoga itoroshye kuboneka, aho icupa ryayo rimwe rigura hagati y'amadolari 923. Mu masoko y'abakunda inzoga zidasanzwe ntikiboneka ku isoko kubera iyi ni inzoga yatangiye gukorwa mu 2011 hanyuma ihagarikwa mu 2021. Yamaze imyaka 10 gusa. Kuyibona byaguhenda kurushaho. Inzoga Samuel Adams Utopias ni inzoga iza ku mwanya wa karindwi. Ni inzoga yengwa n'uruganda Boston Beer rw'Abanyamerika. Ikaba inzoga ishaje cyane, itarwa mu tubindi tw'ibisindisha sport beers, ifite alcohol ya 28 kuzamura, igasohoka mu myaka 2 bikayitera gukosha, aho icupa rimwe rigura amadolari 200 ndetse n'amadolari 800 bitewe n'umwaka yasohokeyemo.
Skol Skolbach 57 ni inzoga yengwa n'urwengero Skol Skolbo rwo mu gace ka Gonsenhaus, Bavaria mu Budage. Iyi igira alcohol ya 57.5% kw'ijana. Hakozwe amacupa 36 gusa mu 2011. Uri umunywi mwiza rero ugerageza gushaka amakuru ukayicurwaho, wayigura $275. Ku mwanya wa 9 turasanga Sink the Bismarck, inzoga y'inkomoko muri Ecosse, Scotland, yengwa n'urwengero Brewdog. Iyi nzoga ya Quadruple IPA irakonjeshwa ikabikwa neza, biyongerera agaciro kayo. Igira alcohol ya volt 41 kuzamura. Igura hagati $100 n'$195 ku icupa rimwe. Ku mwanya wa 10 ni inzoga Sapporo Space Ballet, yengwa n'uruganda Sapporo Breweries rwo mu Buyapani. Iyi ikaba inzoga nziza cyane kandi yihariye kuko kuyikora hifashishwa ifu y'ingano yatunganyijwe neza mu isanzure. Ubanza ariko iyi ngiyi igiciro cyayo twayigondera tukayisoma koko, kuko ku $96 ugura agakarito kayo kaba karimo amacupa 6. Mwakoze cyane gukurikirana The X News. Komeza ukurikirana ibiganiro byacu umenye byinshi bibera ku isi. Turagusezeranya ko tutazagutenguha. Kora subscribe niba ari ubwa mbere ubanye natwe, share ndetse na comment yanyu ni ingenzi cyane kuri twe. Mwahisemo neza.